Mr sind Wellnessbächer, mir andert, wie mir ist. Gsunde Wahl mache, wo mega süß ist gemischt. Kein Verzicht auf Geschmack, kein Opfer beim Genieß. Nur pure Nährstoff, nicht gut verloren, spür das. Wir sind Heiler mit unserer Schüssel. Wir nähren Körper, wir nähren Seele. Üse Gast, bekannt derfür, bewusst die Lebensart mit technologischer Fortschritt z verbinde und i weltwiti Medie vorcho, inspiriert Hoffnig und verändrig über Generatione. Au Teilzeit-Chef, sini revolutionäri Art, wo gsunne Dessert zeigt, dass, wenn Essen Körper, Gmüet und Geischt heilt, Gniess und Wohlbefinde perfekt zäme passt. Weltwiter Befürworter vo Gesundheit, Wohlstand und geischtem Wohlbefinde. Bill W. Libi alli. Gesundheit, Wohlstand und geischtigs Wohlbefinde sind die drei heilige Pfeiler vo rechtem ganzheitlicher Erfolg. Bewussts Esse und Trinke wird dis stärchescht Instrument, zum göttlichs Gleichgwicht z'erreiche zäme mit der lebendigen Energie vom Läbe. Mit dem heilige Grundsatz als üsi Lichtführer, wott i eu es verwandelndes gsunds Dessert zeige, wo die Philosophie ehrt, der gsundi Hafer, Rübli, Öpfu, Chuesche, bringt Ballaststoff, Vitamin und natürlichi Süß ohni weißes Mehl oder Zucker, perfekt für jedi Tagesziet. Start mit de Basis, Hafer statt normales Mehl, zäme mit frisch räbläte Rübli und Öpfu für Ehe nähren die Grundlag. Denn gisch Feuchtigkeit und Bindig, indem du Ei und din Wahl vo Milch oder Joghurt inne mischisch, zum alles zäme zu e homogene Teig z'mache. De natürlichi Süß chunnt scho us de Früchte, aber wotsch no meh Süssi, kasch Honig, Stevia oder dirty Früchte wie Rosine und Dattel dezue tue. Für e lockeri und flüffigi Textur gibsch e Teelöffel Backpulver dezue, damit der Chueche schön ufgaht bim Bache. De Vorbereitig isch echli simpel. Misch aues i einere Schüssel, gieß der Teig in des Blech und ab in Ofe. Zum Gschmack z'variiere gib es bitzli Zimt oder Vanille dezue und für meh Biss schasch gehackte Nüsse untermische. Zum Schluss bach es für öppe 40 bis 50 Minute bi 180 Grad Celsius oder 360 Grad Fahrenheit, bis e Holzzahnstocher in der Mitti sauber use chunnt und du hesch en perfekt feuchte und gsundi Dessert zum Gnüsse.